Wah, kirain bagus, malah berlubang tuh. Berlubang.
Ini rumah lu. Jadi gini ya.
Lubangnya mana kayak apa nih? Bisa kan? Mana-mana. Tinggal mau kayak mana?
ngisornya malah bolong. Semprul gitu. Oh, kirain bagus, malah berlubang tuh. Berlubang. Kacau, udah di bawah kan. Saya potong. Udah bagus, nggak berlubang tuh. Di atas. Nggak bisa 26. Bengkong semua, bengkong.
Tinggi banget. Pohon alba besar, ini yang paling kecil.